Битарты Вячеслав фембӕлд республикӕйы цӕрджытимӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ ӕрбацыдысты алыхуызон фарстатимӕ. Бирӕсывӕллонджын бинонты хъомыл кӕны, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллон. Хъӕуы йӕ медицинон ӕххуыс. 2019 азы йын йӕ астӕуыстӕджы магъзыл скодтой операци. Ныртӕккӕ йӕм сӕрмагонд цӕстдард цӕуы Мӕскуыйы медицинон уагдоны. Битарты Вячеслав ныфс бавӕрдта, кӕй сын баххуыс кӕндзӕн, уымӕй. Онкологон низӕй рынчын сылгоймагӕн та баххуыс кӕндзысты квотӕ саразыны тыххӕй. Битарты Вячеслав радта хӕслӕвӕрд нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн. Октябрьскӕйы цӕрӕг йӕ курдиаты фӕнысан кодта, сӕйраг парчы рацарӕзт кӕронмӕ саразын кӕй не нтысы, уый. Цӕрӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйраг парк йӕ хуыз куы скала, уӕд районы сӕйраг мадзӕлттӕн уыдзӕн рӕсугъд ӕмӕ аив бынат. Ацы аз Ногиры баивдзысты дондзӕуӕн хӕтӕлты 73 километры. Уый тыххӕй фехъусын кодта Битарты Вячеслав, ахӕм райхалинаг фарстаимӕ йӕм бынӕттон цӕрӕг куы бахатыд, уӕд. Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджыты номыл ног мемориал. Проект бацӕттӕ кодта Дзӕуджыхъӕуы цӕрӕг Пагӕты Зауырбег ӕмӕ Уӕрӕсейы аивӕдты сгуыхт кусӕг Гогаты Гаготы Таймураз. Уыцы хъуыддагӕн ӕмткӕй райсгӕ хъӕуы 3 милуан сомы. Битарты Вячеслав фӕнысан кодта, патриотон хъомыладмӕ ныртӕккӕ фылдӕр ӕргом здахын кӕй хъӕуы, зӕрдӕ бавӕрдта ӕхцайы фӕрӕзтӕй сын кӕй баххуыс кӕндзӕн, уый.